Todavía estoy acostumbrándome a estar sola. Y la verdad es que la vista desde acá es bien bonita. Bueno, lo que se ve nomás no. Porque al fondo ya no. Hello. Hola a todos. Yo soy Neni y bienvenidos a este canal. El día de hoy otra vez 5 sola. Bueno, como grabo algunos videos casi el mismo día, entonces pues, como ya lo había mencionado antes, mi hermana está un poquito mal. No me va a acompañar estos días, pero en los siguientes videos sí me va a acompañar acá. Pero por mientras pues estoy acá yo. Y aparte acá está también el señor T, como siempre pueden verlo. Super cutie. En este video vamos a reaccionar, bueno, hace poco ha salido esta canción, bueno, el video. La canción en sí ya la escuché antes y es el último station, que es Canta, I'm sorry si lo digo mal, yo soy estudiante en inglés, pero pero esta canción, de hecho, ya la había presentado en el concierto de fin de año de la SEM. Yo sí me di el gusto de, de ver ese concierto en mi mega televisor de mi sala. Y eso es porque fin de año, pues, como bueno, no se puede hacer reuniones grandes, mi familia y yo decidimos, pues, simplemente celebrarlo en mi casa. Entonces pues yo dije, no hay que desaprovechar el televisor porque está ahí hermoso y bello. Y hay que ser sinceros, en los canales nacionales no pasaron buenas cosas este año. Pues no me pedí a mi madre si es que me podía adueñar del televisor y ella dijo adelante. Entonces me puse a ver todita el concierto de la CM increíblemente con mi madre. Entonces cuando apareció Canta, pues sacó esta canción. Y ya pues entonces nos lo pusimos a escuchar pues ahí porque estaba junto con mi mamá. Y realmente me sorprendió, fue una canción muy bonita. Bueno, ahorita obviamente yo no recuerdo muy bien, pues obviamente pues fue hace tiempo. Entonces pues me di con la sorpresa pues de que había sacado su video y yo estaba tan happy porque dije, bien, es una buena oportunidad para volverlo a escuchar, gracias ese. A mí yo personalmente me encantan los Station porque no sé por qué siempre de los Station sacan muy buenas canciones. Aparte de que también ¿cómo se llama? Puedes escuchar bastante la voz de varios artistas que de repente no se suele escuchar bastante por la misma cuestión de que como están en grupos grandes o qué sé yo. Así definitivamente de todos los Stations que he escuchado, mi favorito es de... Ahí está. Mi canción favorita, bueno, mi station favorito es el de Taeyong de NCT, la canción se llama Long Fly. Definitivamente, muy buena la canción, muy buena, me encanta escucharlo bastante. Entonces, pues, vamos a escuchar este station. Bueno, me acuerdo sí vagamente de la canción, pero sí me acuerdo que me gustó bastante. Incluso a mi mamá también le gustó, así que si a la madre le gusta, es buena. 1, 2 y 3. Ahí tiene subtítulos, no me busqué. No tiene. A veces me decepcionas. Esa cara de que estoy haciendo acá, que estoy haciendo todo el mundo, no sé. Así estoy yo ahorita. Me gusta hacer esta parte.
Dios, este hombre cómo se conserva con los años. Muy lindo. ¿Qué tiene con los teatros, la verdad? Siempre he visto un montón de videos en teatros, sobre todo en este, la verdad. Un montón de videos he visto. Me encanta ese sonido. Pero este de atrás. Oh, qué buena. Muy linda. Son de esas canciones que las usas para relajar. O sea, en realidad no sé de qué va la canción porque no he visto el subtitulado. Y aparte de que no es subtitulado. Ok, esta parte no me acuerdo. No me acuerdo ya vagamente. Me acuerdo bien vagamente la canción. Oh, ¿qué tal canción? Todavía sigue siendo hermosa, incluso volviendo a escuchar sigue así. ¡Qué bonito! No me había acordado de ese cambio que tenía en medio de la canción. Se los juro que de verdad que no me había acordado. Yo me había acordado así, o sea, de este sonido así bien lento. Ahora tiene un poco más de sentido porque me gustó bastante la canción, porque incluso a mi madre le gusta la canción, porque, o sea, es un estilo que a mí sí me gusta. Me gusta bastante, es una canción bien relajante, o sea, pero ahorita no sé de qué va la canción. De repente si me pongo ahorita a ver de qué va a empezar el coro, a ver. Porque SM no se le ocurrió poner subtítulos esta vez. Ok, o sea, no me he escuchado todavía toda la canción, pero es una canción un poco de recuerdos, si más no me equivoco. Muy buena, muy... Me llega totalmente al alma. Es muy linda esta canción. En sí no tengo mucho que decir más que simplemente, wow, sí, me gustó bastante esta, bueno, no sé cómo mencionar ahorita, pero hay un sonido así como, bueno, lo voy a poner acá, pero esa partecita que aparece casi antes de que empiece el coro, qué bonito, o sea, es un sonido bien interesante, me gustó bastante. A cada rato le decía, oh, me gusta. Respecto al video, como siempre, pues es un video que no tiene, bueno, no sé de qué va el video. Si tiene algún significado, no lo puedo sacar porque soy bien mala para eso. Bien etérea es la canción, me encanta. Si es una canción, sí, bueno, si es que no me equivoco con la traducción, y es una canción para recordar, tiene un montón de sentido el sonido que le echan a la canción. Y bueno, esta canción, bueno, es el video, me refiero. El video salió relativamente hace poquito, ¿ah? Bueno, si veo el video, sí lo veo pues en la semana, o sea, en lo que llega a la semana. Probablemente cuando lo suba ya habrá pasado una semana, y eso se debe a que generalmente me gusta a mí veces que las personas vean el video en sí primero. Ya si quieren vean la reacción de alguien más. No necesariamente de ese canal, pero a cualquier otro canal de reacciones. Gracias. Yo prefiero mil veces que vean primero el video en sí, porque eso pues genera
creo que genera alguna ayuda en los charts o algo así, no estoy muy segura de qué va, pero las vistas en YouTube también son bastante importantes. Entonces yo prefiero mil veces que primero vean el video y luego se pasen a ver a la reacción. Entonces, en conclusión, puedo decir que esta canción me encantó bastante. No le puedo poner un pero a esta canción porque fue muy bonita. Y yo no soy muy ¿cómo se llama? Yo no soy alguien especialista en canciones, creo que eso se lo dejo a personas que de repente sí, hay canales, ¿cómo se llama? Que son personas que estudian música y todo. Entonces sí, si quieres una reacción un poco más profunda, pues puedes ir a verlo, pero personalmente yo como fan, como persona X general, sí, es un estilo que a mí me encanta. Sí, ¿cómo se llama? Si no has escuchado sus anteriores canciones de Canta, pues escúchenlo. Como bien sabes, fue uno de los vocalistas de esta mega grupo que hubo en los primeros inicios del K-pop, HOT. Y es bueno, y esto ha sido todo por este video. Si les gustó, no se olviden de darle un like. Y también, si quieren, pueden suscribirse para formar parte de esta bella familia que las recibirá siempre con los brazos abiertos, al menos yo y mi hermana y el señor T. Entonces, nos vemos en el siguiente video. Adiós y corte.